Bonjour Här Turmes. Eng Fro, déi mech géif interesséieren, ass, wéi et da mat de Visiounen ausgesäit am Europäesche Parlament. Ob nach Plaz ass fir Visiounen, ob et souzesoen nach grouss Ideeë gëtt, Utopien, wéi een Europa weiderdenke kann a wou Europa soll higefouert ginn. Also Visioune si wichteg. Ech mengen, ech selwer schaffe ganz vill un enger Visioun vun, wat weess ech, wéi eng Energie fir mar. An ech hat dës Woch e flott Erliefnis, Ech hat eng Reunioun, wou ech hikomm sinn, an hunn ech fonnt, datt se e bësse steif war. An dann hunn ech déi Leit, déi do waren, et waren der sech 30, déi eng hunn ech gesot, déi eng 15 solle mol en Haus molen, wéi dat Maen ausgeséit, an déi aner 15 sollen den Energiesystem vum Maer molen. An du hunn ech gemierkt, déi hunn en Haus gemoolt, do war kee Kamäin. Dat heescht, déi hunn eng Solaranlag drop gebaut. Dat heescht, déi Visioun, déi mir oder déi ech probéieren ënnert d'Leit ze bréngen, fir ze soen, Haiser vu Mären, déi solle esou gebaut sinn, datt se esou gutt gebaut sinn, datt se wéineg Energie verbrauchen, an déi Energie, déi mer brauchen, si Solarenergie, déi Visioun hu se gemoolt. An d'Visioun vum Energiesystem, do war keen Atomkraftwierk méi, kee Kuelekraftwierk méi, do war nach just Wandanlagen a Solaranlagen. Dat heescht, do gesäit een, datt dass eben eng Visioun iergendwann an de Käpp vun de Leit, vun de Mënsche wouer gëtt. An dann natierlech schaaft een och Raum, fir dass d'Politik gewënnt géint déi Kräften, wat weess ech, déi an der aler Welt sinn. An ech menge wat fir Energie wichteg ass, ass och deelweis fir Europa wichteg an där Hinsicht, dass mer soen, okay, an enger Welt, wou mer iergendeng, wat weess ech, 10 Milliarde sinn, wann 500 Milliounen Europäer, wann déi net zesummeschaffe ganz enk, Wat wat sinn 80 Milliounen Däitscher vis-à-vis vun 1,3 Milliarde Chinesen? Dat heescht, mir mussen zesummeschaffen an dat ass eben och d'Visioun, datt mer déi europäesch Länner, d'Mënschen, déi an Europa sinn, méi zesummen aféieren an zesummen eng staark Stëmm si fir, ech mengen, e positiven Humanismus an der Welt. Global Visioun. Jo. Merci. Jo, merci och.